Je voyage bien peu. J'ai vu Londres, Venise, Bruxelles, Rome, Alger. De musée en église s'épuisant mon désir encore voyager. Londres, cœur de charbon, pavot de briques roses où l'on marche, endormi. Venise, triste, à cause que son vieux corps d'amour n'évile qu'à demi. Bruxelles, dont la place est un riche théâtre, Rome, à l'œil inhumain des moulages de plâtre. Alger, qui sent la chèvre et la fleur de jasmin. Je n'étais pas heureux dans ces villes que j'aime. Mon cœur y souffrait nu. À Paris, c'est de même. Je me sens mal partout, sauf en tes bras tenus. Qu'elle est douce, la route d'Amérique, même défoncée, avec ses cavités de 18 mètres et ses édredons percés par où sort la plume des vagues. Pentes sans fertilité aucune, collines aqueuses, déboisées de mâts, où toute route internationale pour le moment est effacée. Notre sillage fait derrière nous une rue étrange, sur une eau gonflée de toutes parts par la crue de fleuves invisibles. Trajet éclair entre la petite église du Havre, enluminée par un gaz gothique, et le magnésium juif de Broadway. Entre l'une et l'autre, il ne faut plus 2 mois avec des matelots qui voltigent sur les vergues et jouent de la harpe sur les cordages, mais moins de 6 jours, les yeux sur le manomètre, à enfourner du charbon dans cette locomotive. Vivre un paquebot qui ne prendrait jamais la mer, quelque chose comme la flotte espagnole, un paquebot de terre ferme, une coque d'acier prise dans l'asphalte où il y aurait à la fois une partie de baccarat, un bal masqué, des larmes, des vomissements, du caviar, des orchidées, des treuils, des serpentins, des algues, des immigrants et une vraie forge et des canaux de sauvetage au-dessus du vide pour faire l'amour sous les étoiles. Quel temps! Un sommeil réparateur. Vous n'avez jamais connu ça, vous? L'aubusson est au plafond et on marche sur des lustres. Après Terre-Neuve, spectre à masque de brouillard, c'est New York. Aucun sauvage coiffé de plumes rouges et bleues avec une corne d'abondance pleine d'ananas et d'améthystes ne m'attend sur la plage. Des fonctionnaires. Des affiches qui tiennent tout ce qu'elles promettent, car ici la colle colle. La peinture tient. Les allumettes prennent, les égouts ne crèvent jamais, le téléphone répond. Personne ne dit plus merde et tout le monde dit ok ou encore merci. C'est toujours la querelle des classiques et des romantiques. Débarquez-moi. Classez-moi naturellement parmi les dansers périssables. Oui, je m'engage à ne pas ébranler les institutions américaines. Je suis de la dynamite mouillée. C'était peut-être la première fois qu'il voyait quelque chose de clair. Il se sentait accroché au dernier wagon du train de luxe pour quelque destination magnifique et regardait distraitement le paysage qui allait à rebours bien plus vite que lui. Avec la somme de tous les détails perdus, on aurait fait un nouveau monde, mais lui n'avait besoin de rien. De son rôle, qu'il jouait avec le plus grand sérieux, il lui manquait la signification. Les plus grandes gares n'avaient pas assez de bruit pour l'émouvoir. Au coin de toutes les collines, il comprenait mieux l'isolement des maisons blanches. Quand on longeait la mer, il ne voyait que les voiles des barques qui en précisaient l'étendue. Tout est inerte et trop grand pour ses yeux et son cœur. Sa tête doit rester vide et rien ne pourrait la remplir. Quand il revenait enfin, là d'où il était parti, sa tâche bien remplie, sa journée faite, il ne pensait qu'au petit coin de terre où sa vie contenait, où il aurait la place, juste pour mourir.